Tatiana Volosova, Maxim Trankov.
de la Russie. Tatiana Volosoja, Maxim Trankov. Tatiana Volosoja, Maxim Trankov. Tatiana et Maxime ont obtenu un total de 140 points 90 pour le programme libre. Ils réalisent ainsi leur meilleur score de la saison et un total de 201 points 38 au combiné des épreuves, ce qui les place provisoirement en première position. Their total score is 201.38, which places them currently in first place.